กัน เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้าภาพศรัทธา บุญรักษา เทวดารักษา ปกคลุมคุ้มเย็นตลอดมาไปดีไว้ พรใดอันประเสริฐจงมีแก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อ ขอเสียงเจ้าภาพเด้อ เอารอบที่สองมาดี ครับ เที่ยว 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 อ่อนๆ นี่ เอา ม่วนนำกันบุญบ้านเฮานี่แหละเอ้ย ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว ปัดเป่าความทุกข์ ความโศก ความเศร้า ให้ไปนำปีเก่าปีใหม่ ตีเลย ตีเลย ว่า ตีเลย เอาสำหรับต้น เอาเข้าไปทางในเด้อแม่เด้อ เอาเข้ามาทางในเด้อ มวลน้ำคณะสงฆ์บริจาคของคุณ ต้นเอาเข้าทางพระธาตุเลยครับ เอามาทางพระธาตุเลย เอาแม่เฮาเข้ามา สถานที่อาสนะสงฆ์บริจาคของคุณเลย เอาแม่เฮาเข้ามาทางในพี้เด้อ เข้ามาทางฝั่งใส่อาสนะสูตรบริณามงคลพี้ เข้ามาทางพี้ อยู่นำกันก่อนเด้อ อยู่นำกันก่อน ผู้ใดมีต้นบริวารต้นสมโภชก็เข้ามาทางใน ผู้ใดมีกองอัฐะก็เอาใส่บนกองอัฐะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก่อนก็ได้เด้อแม่เด้อ อยู่นำกันก่อนเด้อแม่เด้อ สูตรบริณามงคล พุทธมนต์แล้ว มื้อแลงก็มีการปกปันตามประเพณี Kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. สาธุ ขอเชิญเหล่าเทวดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ในวิมานยอดเขาขาดในอากาศและโคดรทั้งหลายก็ดี กับทั้งยักษ์คันธัพยักษ์และนาคทั้งหลายในที่บกหกที่บกห้าเคียงแนวแผ่นดินนี้ก็ดี กับทั้งภูมิเทวดาเจ้าทั้งหลายที่รักษาอยู่ในวัดวาอารามแห่งนี้ จงเสด็จลงมานิ่งนำคำคอยนำฝูงหมู่ข้าน้อยทั้งหลายทุกข้าทุกองค์ได้ขอข้าเถิด ตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันเด้อบัดนี้เด้อ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Ye va vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ. Lokato vā saddhammato vā sandiṭṭhito vā sappurisato vā yattha āsamigagoṇakuko vicchikamaṇisappadīpi asattarassa sūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa pāramiyo 10 upapāramiyo 10 paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āya sammāārakkhato viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussaropi sambudhaṃ tividhabhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantambhaṇāmahe. Bahuṃ devamanussānañca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ parimaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attadhammapaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va anāgatā appamattā yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va Antarikhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho appamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno